nang na metbawl hiam? Mihau mahmah khat in khatvei a nu birthday letsong dingin van manpha khat pia nuam hi. Mi mawkmawkte piak zawh letsong tawh a kibang lo, a namtuam deuh, a manpha deuh khat pia nuam ahih manin bang ka pia tam maw ci-in ngaihsunsun hi. Tua leh vasa pau thei, kammal 4000 bang a pau thei, pau nam tuamtuam zong a thei, lapi dawng thum bang a sa thei khat hong mukhia hi. Tua vasa dollar 50,000 tak a mat hangin mihaupa in ka nu lah amah kia om ahih tawh a kihopih ding, la a sak ding, a kikholhpih ding, a cimphawng dingin hih vasa mah lei leng hoih pen in ci, ci-in lei hi. A lei khit ciangin a nu birthday letsong dingin khaksak pah hi. A zing ciangin a nu phone set pah a, "Nu aw, kong vasa khak na ngah hiam?" a cih leh a nu in, "Ngah mai ngei," ci hi. "Bangci na sa a leh?" a cih leh a nu in, "Lim peuhmah hi," ci ziau hi. Hong piate in a manpha pen hong piak uh hangin a zang thei kei lehang a mawkna suak lel a, sang kei leng a phattuamna om lo hi. Pasian in ni le kha hong pia, huih le guah hong pia, nek le dawn, silh le ten hong pia, sum le pai, cidam thahatna, sanggam u le nau, nu le pa, beh le phung cihte hong pia a, hong piak khempeuh i sim khin zo kei liang hi. I zang siam hiam? Bang adingin zang i hiam? Kua adingin zang i hiam? A manpha mahmah Pasian hong piaksa hun e le a zat bel zang ciat hi hang. Bangci zat i hiam? A tate hong kaikhop ni ciangin, "Ka ta aw, leitungah kum 30, kum 40, kum 50, kum 60 hong nungtasak hi veng, kei adingin bang teng na sem a leh?" hong ci leh i bangci dawn diam? "A tunga nupinu hai si e," ci kha ding hi hang. I hai zawk loh nadingin ngaihsun pha ni. "Topa aw, sum talent 5 nong ngap hi, en in, a met talent 5 ka ngah hi," a ci hi. A Topa in, "Hoih mahmah hi, a muanhuai ka nasem hoihpa aw. A tawmno khat tungah citak na hih manin a tampi kong uksak ding hi, na Topa tawh hong lungdam khawm in," a ci hi. Matthai a lian 25, a neu 20 pan 21. Nang e, na metbawl hiam?